gdy mój czas na ziemskim padole dobiegł końca, zaś drobnostki, jakich w życiu pełno, poczęły doprowadzać mnie do szaleństwa. Niczym krople wody, którym kaci pozwalali kapać na jedno miejsce ciała ofiary, pokochałem oświecającą samotnie snu. W swych snach znalazłem choć trochę piękna, którego bezskutecznie szukałem w miłości. Wędrowałem też przez stare ogrody i zaczarowane lasy. Pewnego razu, gdy wiał słaby i pełen zapachów wiatr, usłyszałem zew południa i pożeglowałem powoli w nieskończoną podróż pod dziwnymi gwiazdami. Pewnego razu, gdy padał słaby deszcz, szybowałem w barce w dół nieznającego promieni słońca, strumienia głęboko pod ziemią, aż dotarłem do innego świata, purpurowego zmroku, tęczowych altanek i nigdy nie wieniących róż. Jeszcze innym razem przechodziłem przez złocistą dolinę, prowadzącą do mrocznych lasków i ruin, kończącą się zaś ogromnym murem, zielonym od pnączy z pojedynczą bramą z brązu. Wielokrotnie przechodziłem przez tę dolinę, za każdym razem dłużej zatrzymując się w widmowym półmroku, gdzie gigantyczne drzewa groteskowo wiły się i skręcały, zaś szara ziemia rozciągała się pomiędzy pniami, czasami odsłaniając porośnięte mchem kamienie pogrzebanych świątyń. Zawsze zaś obiektem moich fantazji był potężny, porośnięty pnączami mur z pojedynczą bramą z brązu. Po pewnym czasie, gdy dni po przebudzeniu zaczęły stawać się coraz trudniejsze, do zniesienia ze względu na swoją szarość i monotonię, często otępiale i spokojnie szybowałem przez dolinę i cieniste gaje, rozmyślając, w jaki sposób mógłbym wśród nich zamieszkać na wieczność, abym nie musiał spędzać czasu w szarym świecie pozbawionym ciekawych rzeczy i nowych barw. Gdy zaś patrzyłem na małą bramę w murze, czułem, za nią leżała wymarzona kraina, której po wejściu już nigdy nie mógłbym opuścić. Tak więc każdej nocy, gdy śniłem, próbowałem znaleźć zasuwkę, na którą zamknięta była brama w starym murze, choć ta była bardzo dobrze ukryta. Powtarzałem sobie także, że kraina za bramą nie była jedynie bardziej trwała, ale także milsza mi i bardziej świetlista. Pewnej nocy, w istniejącym jedynie w snach mieście Zakarion, znalazłem pożółkły pergamin wypełniony myślami mędrców ze snu, którzy od niepamiętnych czasów żyli w tym mieście. Byli zaś zbyt mądrzy, aby kiedykolwiek narodzić się w świecie przebudzenia. Na tymże pergaminie napisali wiele rzeczy o świecie snów, zaś wśród nich była wiedza o złocistej dolinie i świętym gaju ze świątyniami i wysokim murze, przez które przechodziła mała brama z brązu. Gdy tylko ujrzałem tę wiedzę, wiedziałem, że dotyczyły one miejsc, które nawiedziłem. Tak więc długo wczytywałem się w pożółkły papirus. Niektórzy z mędrców pisali gorliwie o cudach znajdujących się za nieprzekraczalnym murem. Inni zaś pisali o grozie i zawiedzeniu. Nie wiedziałem, którym wierzyć, jednakże coraz bardziej chciałem wkroczyć na zawsze w nieznaną krainę, gdyż wątpliwość i tajemnica są największymi z pokus, zaś żadna nowa groza nie może być bardziej straszliwa od tortury codzienności. Tak więc, gdy dowiedziałem się o narkotyku, który otworzyłby przede mną bramę
i pozwolił mi przejść, postanowiłem wziąć go, gdy ponownie się obudzę. Poprzedniej nocy połknąłem narkotyki w śnie, wpłynąłem do złocistej doliny i cienistych gajów. Zaś gdy tym razem podszedłem do starego muru, ujrzałem, że mała brama z brązu była otwarta na oścież. Zza bramy bił blask. W dziwny sposób oświetlający poskręcane drzewa i szczątki zakopanych świątyń. Ja zaś w radosnym uniesieniu podleciałem bliżej, spodziewając się cudów krainy, z której mógłbym nigdy nie powrócić. Jednakże gdy brama zbliżyła się, a moc narkotyku i snu przepchnęły mnie przez nią, wiedziałem, że wszystkie widoki i wspaniałości dobiegły końca, gdyż w tejże nowej krainie nie było ani ziemi, ani morza. Jedynie biała pustka bezludnej i bezkresnej przestrzeni. Tak więc bardziej szczęśliwszy niż kiedykolwiek mogłem się tego spodziewać. Ponownie zniknąłem w rodzinnej nieskończoności zapomnienia, z której demon imieniem życie wezwał mnie na jedną krótką i pustą godzinę.